Puilano sanja kaham takhuk tai bukhuk song, norok bai tini live o ma phaimani karon kha obono, norok to jotono sai mana ang tamo khai. Phiya ba tini ang belai khe dukhu nangwi no kaisa live o ma phaikha, karon hwnkhe tamni bagwi hwnkhe chwng sangbadik rok borom rwjakya ni karone chwng tini ang o live o ma phaikha. Tamni bagwi borom rwjakliya, bahai khe borom rwjakliya, norokno obono sai khwna rwnai. Chwng tamo party kwchak kwkhwrang kuphur kormo jotono chwng thango. Phiya bo chwng Tiprasa media rok khe response rwjakya, achukthai rwjakya, achukthai rwjakya, twi khopsa kharna rwjakya, amo hai rok belai khe dukhu wngo. Chwng nai nai di, norokni MLA, minister, EM, CM, je kunu phano, je kunu party kular ni jesa phano wngthung, thangkha hwnkhe tam tam khailai norok. Bongno borom rwui, akoui achuk rwui, respect rwui, borokno achuk rwo. Hwnkhe norokno chwng kaisano ma sama khe hai, chwngno je nokno netarokno chwng norok borom rwma haino, chwngno borom rwkha khe chwng belai khusi wngkhamu. Phiya ba norok chwngno prai jagano se achukthai rwjakya, twi kharna rwjakya. Kaisa kaisa program wngkha hwnkhe maximum 2-2.5 ghonta wngo chwng bachai tongo. Sabni karone norokni kaham hamya chwng tisana bagwino, norokno phunukna bagwino, lukurokno kaham hamya phunukna bagwino chwng to omo hai khe tongo. Chwng abo simiya, chwng bwswk dukhu o kwlaiwi kunu somoi mai ma chaya, kunu somoi ma tukuya, kunu somoi satung no satung hiyaui, sapung sapung guriui norokni bagwi khabrumui tongo. Chwngno phiya ba norok response rwya, ba respect rwya, borom rwya. A borom riyani karone chwng belai khe dukhu nango. Norok nai nai di, neta khoroksa khoroksa phaikha hwnkhe bwswk norok nai nai di, cha nwngnani, twi kharnani borokno je kunu phano, je kunu phano komi kwrwi. Chwng sangbadik rok khe tamo bul khaikha ba? Norokni bagwino kaham hamya joto kisu chwng phunugwi tong ble. Chwng kaisa meeting o thang khe twi khopsa le lengwi thango chwng hakchalni thangmani. Chwng bui hai gari bo kai choli tongmaya, chwng bike bai choli. Khe chwngno twi rok kharnani abo le norokni thani daityo tongo. Phiya bo chwngno twi rok phano kharnani. Chwng tak neta je tongnai rokno ma sama khe hai. Chwng norokni bagwi tam tam khaijaya tongkhnai. Norok neta rok khe kaham kaham gari gura kalai gulai tongthok khe tonglaio. Chwng phiya norokni bagwi, chwng norokno kaham hamya phunukma bagwi, chwng khe nok rogo bokhokjago, kebo baja lathi rwphaijago, kebo lama kasui domki rwjago. Belai kosto se. Phiya ba ar tei kaisa chini sangbadik rokni kamai khna khe norok joto nai tongnai takhuk tei bukhuk song belai dukhu nango. Khoroksa khoroksa family o mairum kwrwi, maisa kwrwi, amo hai rok bohot wngo. Tai to jotono sai mana, jotono loan nalaio, bondon sondon bohot kwbangma loan nalaiwi sulai maya nok nukhungo jwngjal wnglai walai laio. Ar kebo kebo nukhungo khe mairung lagati kwrwi, tini kamai khai khe se bo mairung maikha painai rok hwnwi babina. Aborok chwngno borok kamai wngwi maya. Ar tei kaisa hwnkhe chini neta rokno ma sasinai, ta joli di, norokni akol bai se nokno ma kutugo. Norok nai nai di, norokni kok rwma rok, norokni chwngno sama rok, khe bo norok chwngno mungsa phano kok saya, mungsa phano khaya. Tamni hwnkhe babi nai di norok saya hai se. Buphuru tamo sa, buphuru tamo wng, aborokni nogo no kunu mungsa phano saya se. Norokni chama simi se norok sao. Chwng sangbadik rok bwswk kosto. Ar tei kaisa nai nai di. Chwng sangbadik rok phungni simi nokhorwi thang hwnkhe mai mase rok thangwi bohok gastric rok wngwi kosto wngwi hospital rogo chwng kwlaio. kwlaiwi hospital o thangwi saline gap gap rok suklawi tongwi kosto kosto khe ayuk mai mai. Omo hai rokno chwng kebono saya, chwng bwswk kosto khe choli tong. Phiya ba ano chubana to chubao, prai no kombe chubao, mung saliya, bongno belai no hambai. Je chubanai rokno to. Phiya ba je chubaya rok kok simi sai tongnai rok belai no jolimo. Chwng nokni bagwi chwng tai tam khaijaya tongo sala. Swi musuk nokni logi tongwi. Nokni logi logi chwng nokno kaham khaina bagwi chwng swi musuk jaga lama kasui bujakna naikha, tokjakna naikha. Nogo phaikhe horo, phungni nokhor thangkhe horo phai sok phaio. Mamui kusum rok man phaio. Mamui kusum rok man phaio. Mui kusum rok bai no mai machana rok naio. Belai dukho nango hai se. Belai kosto wngo hai se, obo hai rok. Phiya ba je nai tongnai takhuk tei bukhuk song neta rok ta, chwngno kisa chuba di wngthi. Phiya ba norok omo hai khe chwngno thwngkha khe chwngbo thwngwi mano hai se norokno. Ta thwngdi. Ale baji bo sajak rwngya borok. Ale sutrang borok. Chwng sangbadik rok bwswk kamai khaiba. Binar 100, binar 200, binar 300 khe chwng kamai khai hai jajao. Amo bai hati rok chalaio chwng. Amo bike thok dalai, abo bai recharge dao. Chini recharge bohut thango hai se. Chini net pack bohut thango. Khoroksa khoroksa minister rokni 10 minute, 20 minute dakha kheno. Prai duita dakhano chini 4 GB, 5 GB haino thang paio. Chini sangbadik rokni bwkhano bo kisa feeling no bo chwng buji. Ar tei kaisa norok chwngno response riya. Norok neta rok khe oswk chani bagwi rajniti khaio, chwng khe dophani bagwi kam khaio hai se. Chwng keboni bagwi dalali bo khaiya, kebono chwng bo khaiya. Ar tei kaisa khe kok khe hai. Norok tongthotok khe tongdi, norok chathotok khe chadi sir, norok belai kaham khe tongdi. Norok kaham khe chwng belai khe tongthok hai se. Pet chwng norok tongthok tini chwng kisa nahardi. Bisi kisi chana nahardi. Phiya ba norok o cherai rok daily no amo hai mang hwnwi sai mang. Nai nai di norok no chwng bwswk khaikha. Chwng norok neta rok no bohut khaikha hai se. Norok chwngno kisa nahardi. Please khe nokno sao. Chaya chuya tongkha nahardi. Chwngno borom o kisa nahardi. Borom rwnani kisa swrwngdi. Chwng sangbadik rokno bo kisa norok mokol kona bai phano harjabadi. Chwng belai kosto chana hwnti tongna hwnti. Khoroksa khoroksa bike installment rok soi maya. Chwngno beton bwswk rwba 3000, 4000 taka beton. Amani chwng cholio. Amo se hai se. Norok jodi chaya chuya tongkha nakardi. Ang Suman Debbarma le kubui kok sao hai se. Ang khub kosto o cholio hai se. Joto borok no sai mano kosto bai cholio. Ang khub hard work bo khaio. Ang kebono phano dalali bo khaiya, ang kebo bai bemani khai chaya. Ang kubui bai cholio. Ang kubui bai tongo hai se. Chwng sangbadik rokno borom rwna swrwngdi kisa. Chwng norok chwngno response rwi, ba response bolte no chwngno respect rwnani, norok respect rwkhe chwngbo, onek chwngbo respect rwkhe no, chwng kisi chana respect rwdi chwngno, chwng aswk khe tongthogo. Na mai, na twi, na mui, kuno problem nangya chwng. Norok kisa chwngno borom rwkhe chwng aswk no hamjago. Amo se naio chwng, norok chwngno kisa sa borom rwdi, chwngbo nokno borom rwnai. Phiya ba neta rok dalali ta khaidi, chini yago nong dalali tongo hai se. Chwngno hamya saya ta khaidi. Chwngno bo norok naidi. Chwng je nongno, ang nono, ang Suman Debbarma nongno jotor help khaikha, jotor kam kotor kotor khaikha. Tiprasani bagwi khaikha. Abono naio, norok kaham khe chwngno tackle khai chwngno chubana wngthung. Chwng nongno jodi chaya chuya tongo, chwngno nakardi. Chwng nongni bagwi kaham no khaio. Tiprasa hamkraini bagwi chwng jotono khaio hai se. Ar tei kaisa hwnkhe chwng keboni bagwi kebo particular chwng bongno support khaiya, bongno support khaiya rok hinwi ta sadi. Chwng jotono khaio. Chwng nwng ringkha hwnkhe chwngbo nini aro 100% khainai. Chwng ringya khe kebo aro thangya. Bo humuk, bo humuk ta hwndi. Khata koilaidi hai se. Tiprasa rok thansa o tongna nango hai se. Chwng Party khailaima jaga khailai chuta, tamba. Chwng gusti le gusti no hai se. Chwng omo party ta khaidi, o party ta khaidi, party bai chwng tongya hai se. Chwng obono naio, chwng nai naidi, chwng sangbadik rok khub kosto o tongo hai se. Norok belai khe kosto o tongnai hwnwi rok kebo nai kwrwi. Norok sangbadik rok belai rang mano hai se hinwi sao chwngno. Sabo rang rwi chwng belai khe nok kotor kotor dalan tongwi mano. Mai masa emang se chwng hano. Phiya ba chwng sori kao chwngno hwno bui, sori kaui chaui nungwi tongwi khe tor bai khe sangbadik. Chwng torya. Chwng belai kosto se. Chini sago baksa baksa ni sago gas bangmani sago bohok sasaui lama rogo kwlaio. Kebo chubanai kwrwi chwngno hai se. Belai kha dukhu nango. Chwngno borom rwna swrwngdi de. Chwng sangbadik rokno chwng kunu saino nongthani achuk thaisano lengwi phaimani tei khapsa sano hai se. Norok je chubama muchungmani chwngno chubai mano hai se. Kunu problem kwrwi. Bini chaya chuya tongkha nakardi. Sumo le thwiya sakno samung khai thangnai hai se Tiprasa ni bagwi. Ang bui hai khe bo ang rang ri gwnang buya hai se. Ang kubui bai samung khaio. Ang suno hambai. Jotono hor.